Aujourd'hui, ça fait un mois que j'ai décidé d'être sobre définitivement. Auparavant, j'étais encore en train de négocier en me disant que vu que je suis sommelier, il faut que je puisse boire du vin de temps en temps, même des choses très rares, exclusives ou sélectionnées, en me disant que ça me permettait de garder sous contrôle ma consommation d'alcool. Mais avec le recul, ça fait depuis que j'ai 13 ans que je bois. Et en réfléchissant à mon profil de buveur, j'ai toujours été quelqu'un d'extrême. En fait, je suis quelqu'un qui fait du binge drinking. Je picole jusqu'à plus pouvoir parler, tenir debout, je m'évanouis. Je me réveille sur un banc avant d'aller bosser ou je fais de la merde, je me réveille, j'ai des blessures, j'ai le genou en vrac, j'ai des bleus partout, je me suis cassé le genou, je suis tombé à vélo, manqué de me tuer sous champignons, des conneries comme ça quoi. Et donc, j'arrête de me mentir à moi-même en me disant que je peux garder ma consommation sous contrôle parce que ça a toujours été un verre et un deuxième, un troisième, un quatrième. Après, je suis incapable de m'arrêter, en fait. Donc, et donc jusqu'à présent, j'étais encore en train de ruser, de faire les choses en douce, c'est-à-dire que j'esquivais les fins de service, je fais semblant de boire, je trinque à l'eau gazeuse avec mes collègues après le dernier service, et je dis que je peux pas, je m'entraîne demain, tu vois, ça me... Enfin, si j'ai choisi le street lifting, c'est aussi un peu une manière de me protéger, en me disant que ah bah non, faut que je teste mes max demain, faut que je m'entraîne, tu vois, du coup ça me permet, c'est une sorte de garde-fou pour moi. Mais voilà, j'ai annoncé à mes collègues que je décidais de plus boire, en fait, que dorénavant le vin ça sera uniquement mon métier. Donc pour l'instant mes collègues ils ont respecté ma décision. C'est une source de soulagement pour moi aussi, de plus avoir à faire les choses en cachette. Et du coup, ça me permet aussi de prendre du recul sur tout ce que je faisais, tous les comportements que j'avais, parce que j'étais malade en fait, hein, je m'en rendais pas compte, je me mentais à moi-même, mais il y a plein de choses que je faisais qui étaient vraiment pas ok quoi. Et là, ça fait des années que je suis dans le déni, des années que je me raconte que je suis un buveur mondain, que tout va bien parce que je bois pas de la vodka au petit-déj, que je me défonce pas tout seul dans mon salon, mais en réalité c'est un mensonge géographique et logistique. J'ai la chance d'avoir un métier qui est perçu comme cool, avec des privilèges, et j'utilise mes prix professionnels, mon savoir de sommelier et mes potes friqués pour financer une défonce largement au-dessus de mes moyens. Et donc je suis pas du tout un buveur social en fait. Je socialise pas du tout, je m'intéresse pas à ce que me disent les gens. J'organise des dégustations, je sécurise mon approvisionnement, je fais en sorte que tout le monde, et surtout moi, j'ai quelque chose à boire. Et donc c'est moi le chef d'orchestre, je manipule mon entourage pour
que mon obsession avec le vin et l'alcool devienne la norme dans les groupes où je m'insère. Je carafe les bouteilles à l'avance, j'ouvre 3 bouteilles pour être sûr qu'on les boive, puisque pour moi une bouteille ouverte égale une bouteille consommée. D'un côté, je suis pris en tenaille entre l'hypocrisie de ma situation et mes convictions. N'importe qui d'autre qui n'aurait pas cette étiquette de passeur de bon goût, de garant de la culture onologique, viendrait avec mon taux d'alcoolémie euh, au travail ou partirait ivrement de son boulot, serait jugé selon d'autres critères comme un cassos. Et moi, tous les canons que je poste en permanence sur les réseaux sociaux, que j'ai pas une énorme audience, mais ça suffit pour, tu vois, pour blanchir mon rapport à l'alcool et me donner l'illusion que ce que je fais est normal. J'avais le sentiment d'être en permanence dans une performance professionnelle transgressive et alors qu'en fait j'étais en souffrance et en recherche d'identité et prisonnier un peu de ma propre situation.